Hello everyone, Latluida Shārum Season 2 sponsored by Kasar the Online Store hili welcome sāda leiya. Ishi studio decor, Think Florist kala iwui makeup Pamhing Shimrana sākhamina. Yarui katonga ngasharlāk eina pamda leira da shitsanga. Lockdown hina maram sāda ithumwui kharing kharak kachungkha shaishihaira, shaishimang hi maningla, makaphāla kachungkha thikshokda lei, zakkashila thikshokda lei, ningchot kapaila thikshokda lei, hili makaphā kashokwui ngachai hili drug abuse la akha sāda leiya. Chieina ishina aja episode katharuka hiliva, hiwui matang hili drug abuse wui matang hili khararchan sākhavai, ishina guest hoida leiya. A hi aruirui opiate substitute treatment chiwui data manager sāda khaleina District Hospital li. A hi shimpan haira, nao kathum leida leiya. Winoli kapamna. He is none other than Jeremy Tuidang, Krihangnaona. Ithum katongana ali welcome sākhuisa. Hello, Jeremy. Hello. Vāda leiya. Vāda leiya. Okay, rimeikapta ini khararchan masāvārang kha nali ningkashi mida lei Meiphung Productions vak eina. Thank you. Nali rāmilu da kahāng tharan nala mathān thup eina nawui ngalāng kazā kayākha leisālu nana atam khuishokmi chi ishiwui vangva phālāka, na kha kannalāk kahaiwui session akha sāra kaji shitsanga. Na thāda mathang mathang zatzatsa, mazatva chaorangakha nawui khararchan shimwui kha theingaida lei. Rimeithuida Meiphung Production li ningshi, tarākha ningshiya, Shārum hiwui prestigious platform hili, i kathāli laga invite sākhami hiwui vang kachungkha ningshiya. I hi Krihangnaona, ili Jeremy hoya. I Wino Bazar li rarkāya, ili chili pharāsanga. Iwui high school runo, schooling runo, katonga hi ili Ukhrulli kupsangsera. Rida iwui otpam hili marāranglakha i pharmaceutical companies li ot sāsāya, da i chi ot sāmamanlaga iwui graduation chi chili eina thāda kupsang mamana. Laga otpam hi kahāng thei chieina thāda society wui vanglaga kateokhamang sāi chila contribute sākapai leiakha da apply sā kasā atam chitharan chili ili samphanga hi hi. Da aruirui i hi Ukhrul District Hospital wui opiate substitution treatment hiwui data manager sālaga, hi hina MACS wui azingli, Manipur State AIDS Control Society wui azingli, laga hina national level li da jiakha NACO, National AIDS chiwui control organization wui azing hili ithumna ot sāda khaleina. Okay. Okay. Moi nana otpam sāda khalei chi, thāda yaruili kala society li otram khangasa akhana, nawui sāda khalei hiva thāda society li kathāda ithumna youth, especially youth yang drug abuse bing chili kathāda kankhuira, kathāda sāra chieina hiva phālāk kahai akhana da sāng, hāngngai lei, phānai. Thākha khare sāda nana chiwui chili chiwui data manager akha ngasāida, thāda hiwui Ukhrulwui context eina ya, chiwui data wui maramli thāda, kathāda number of ithumwui drug abuse hi before the lockdown and lockdown wui difference leida leira da sānga ya, da chiwui lang tewa share sāngasakngailaga athumwui kachungkha drug shichinda khaleibing age group hi kachiwui chilina chungmeithui, kala shanaola zangda leila, chi thāda hiwui hi lei tewa shi. Okay. Statistics eina hāngsa da jiakhava Ukhrul hi, aruirui hi, Ukhrul town mang hili around 3000 approximately hi leida khaleina. Abuse sāda khalei hi. Chili age group eina hāngakha 18 to 25 years, 25 years pa hina chungmeithuiya. Mo thāda almost 70% hi ashiwui age group bing hina. Chili 1% hina thāda shanaowui group da jirali. Okay. Athum hi leida khaleina. Laga achakum lockdown wui eina achakumwui lockdown hili marāranglakha, jirali, marāranglakha, ishiwui client hi register sākahai kaji hi around 200 plus manei. Kha lockdown rākazangwui eina, achakumwui eina achakum hi hi ngalāngda 600 vākathui kahaina. Da hi hi lockdown wui effect na da laga hāngpai. Chiva difference mathālāk eina lei. Chiva tarākha leikahaina. Okay. Hiwui, mai hiwuila ara mataimeida theingaida lei, ara khiwui vang khalei kaji chi, kha chi marā chiwui, awui factors bing chi matheichaorangakha ina hiwui types of drugs, thāda chiwui matangli teo theingai lei, hilila ayur thik leida leira. Okay. Laga hili Ukhrulli, hili naoshaobingna singda lei, hina kachimeili chungmeida singda lei, chi ayur chiwui type chila theingai. Okay, ithumwui apam kaji hiva border area li kapam sāthuihaokida heroin kaji hi easily available sāi. Access kasā ranu, akha akha chi ranu, easily available sāi. Matailāk eina athumna abuse sāda khalei hina. Kalikhada ari hi masamphang phalungthuakhava, athum hi ithumwui pharmacy kathāli available kasā, thāda sedative kasā drugs kathābing hi, hikathā hili abuse kasā kachungkha leiya. Kha matailāk eina ithum hi border area li kapam sāthuihaokida, ithumwui heroin or number 4, ithum khamanli kasā hi, hipa hili kachungkha abuse kasā leiya. Okay. Kha arui thāda nawui, nana hāngkahaiwui chieina yangakha thāda arui rate la chungmeikharāra ya. Thāda hi thāda paina da arui nana hāngkahai mai border ngalem leida ithum heroin hi easily available sāi. Thāda hiwui availability arui thāda, laga chi masamphangkhava pharmacy li samphang, yes, sedative kasā. Thāda hiwui hi thāda easily available kaji hi ina teotheingaimei da lei. Jiakha thāda athumna pok chi thāda paina eina samphanga maningakha thāda, jiakha pharmacy li samphang jiakha chi without prescription da mida leika, heroin chiwui. Okay. Athā ina hāngkahai thāda, ithum hi border area li kapam sāthuihaokida, pailāk eina, laga akshong eina sā jiakha, okathui katongkhaliva heroin kaji or drugs kaji hiva kashāngnaobingwui, standard leilāk kahaibingwui, thāda stuff na da jirali. Kha ithumwui pa hili nava, black market hili kachungkha samphanghaokida, hongnada samphanghaokida, mi hi financially stable kasā ranu, makasā ranu, saikorana access leihaokida, hili abuse sākahai hi kachungkha leiya. Kha ithumwui, arui pharmacy wui sedative kasā drugs kathābing pa hiva without prescription va masamphang phalungmara. Okay. Kha chithāhaokida athumna laga prescription ngarai nganao or thāda concerned authorities bingwui signature kathā khuilaga, channel chi phāvāki kaji mahut pa hiliva, aruiwui trafficking, drug trafficking sāda khaleibing pa hina paimeida samphanghaokida, access samphanghaokida, athumwui vak pa chi mai ngareithuihaowa. Okay. Interesting sālei ara thāda. Kha ara hiwui hili factors wui hi teothengailei ara khina main drug li khiwui vang eina chili vāthuihao kaji laga ara lockdown hi einala difference leida nala hāngda lei ya. Chieina laga main hi khi factors na contribute sāda leilei khiwui vang eina drug abuse thāda chungmeikahai kaji hi. Okay. Rimeithuida, ithum hi khangatei khangatei mavālala, family li rimeithuida hāngpai. Khiwui vangla da jiakhava shimkhurli nao, or ithum da jilala atam chungmeithuida spend kasā hi family li na. Chieina family li ithum ignorance sālāk eina naongarābingli, matailāk eina na kwathei kakso ranu, churup kakso ranu, or khaini kakso ranu, katiti nao ot hina, naoda athum kharar atam chitharan chili, athumna sākahai kaji hili katharin makhalei kaji hi ithum impart sāmi athumli. Knowingly or unknowingly, ignorance sālāk eina athumli hi impart sākhami akha lei. Chieina factor hi kahaka akha maram sākha lei. Second point li hānglu da jiakhava ithumwui aruirui lockdown sāda khalei hili, ithumwui client or beneficiaries rāda khaleibing hili khararchan kasā atam chitharan chili, free time hi chungna samphanghaowa. Naongarābing hili chang. Avā avāna laga track la masāluithu athumli. Iwui nao hi kali zatlikhala kaji laga mayangmada naoshinaobing aruihonda gaming atam sāthuihaokida, free time chungna leihaokida, athum thāda game ngareo zatlaga, kapam atam hili, thāda athumwui one of the friend, thāda akhana, thāda influence kasā atam chitharan chili pailāk eina athum ata zangthuihaowa. Chieina kakathumali hānglu da jiakha, ithumwui apam hi thāda ridawui eina yangkhava tarākha reisanghaira mataiya. Kha aruiruilaga youth bingwui vang, thāda ot katonga hi experience sākhangai, explore sākhangai atam hitharan hili youth bingwui vang recreational sākhavai apam, hangout sākhavai apam kaji hi lack sānaokida, hina laga kachungkha hi influence sāda khaleina factors bing hi chang. Thāda maram kachungkha leiya, kha matailāk eina aruirui hi, ashi kathum pa hili thāda emphasize sāngaiya. Na, mai valid sālāk kahai point na jiakha haokaphok ithum family wui eina haokaphokna ya. Kha arui lockdown hili thāda iwui personal opinion jiakha mai free time chungna samphang vang da hili ara khi mo eina thāda hi ara yangsangrana jilei ya, shimkhurna, nungsangnaona influence sākhavai da free time na samphanghaida classes la makāthura, right, chili otla maleithura, chieina obviously, laga nana mention sākahai da recreation wui issue institute la maleithura, chieina ma hiva darkar sālāk hina one way of diverting, distract sākhavaiwui means akha leidalei ya. Mai chieina lockdown hi impact va mathālāk eina leidalei, na ithum thāda ngasangrumlaga phākhavai chi khikhala chi ithum katonga society na, yaruibing tongna ngasanlaga machukngaidalei hiva hiva. Chi maningakha ishi Ukhrul hili pamdalei hi, you know, rate chi difference chi thik leila 200 and 600 kahaira chi. Thākha hithāda vāshungmeiakha va youth shimān sāhaora. Shimān sāhaora, chieina, okay. Hiwui eina ara nana, nashiwuili thāda kharā na, nana facilities, teokha nashiwuili thāda athum therapy, one treatment rādalei. Nawui otpam nashina services mida khaleiwui matang kala facilities khi maleikhala kachi matangli teo share sāsālu. Okay. Khare sāda ithumwui opiate substitution therapy hiwui maram hili teokha hāngmi, detail sāmeida hāngmingaiya. Opiate substitution therapy kaji hi matailāk eina relate kasā hi ithumwui heroin drugs bing hili relate sāya. Laga, as a whole, thāda okathui eina yangakhava, ithumna service mida khalei hi effective sālākda khaleina, arui hichang hiliva chang. Ithumna OST da chi, short form eina chang, OST hi ari khani shichinna. Ari khani shichin hi kachikathā ari shichinkhala da jiakha buprenorphine da chi, hina athāna. Buprenorphine hina laga ayur khani khailuifai. 0.4 mg akha, 2 mg da differentiate sāluiya. Whereas methadone da laga akha leiluifai. Methadone va hinava, ava arei nungra. Da ani khani hi shichin atam chitharan hili, athumwui, kathāda ni do, phasāli chotda khalei, or kathā, withdrawal symptoms leida khalei. Saikora hi, ari hi initiate kasā atam chitharan chili katonga hi subside sāmi kajina. Eina, thāda ithum firstly, athumli khikhala kasā atam chitharan chili, mipa hina, or client pa hina, beneficiaries pa hina, ithumwui office li chānkharā atam chitharan chili, doctors bingwui through eina ithum hi blood test sāngasakkai, blood test sāngasakkahaiwui thili, process bing hi ali physical examination kasālaga leiya, laga, chiwui eina ali dose hi kayākha awui substance hi kayākha sāngda abuse sāhaira, chikathāda chi details bing hi katonga hi ngathingrālaga ali hi initiate kasāna. Hi initiate kasāwui maram pa hina kathākhala da jiakhava, ithum hi okathuiwui surveillance survey athishurda, 2006 wui survey athishurda, HIV increase sāmeithui kaji group hi IDUs na, injecting drug users da jiya chang, IDUs hiwui eina kharāna, 2006 wui survey athishurda. Chithāhaokida athum hili kathāda manhaokhala da jiakha athumwui singda khalei syringe or needle or chili athumna kapkhavai da ngarānngai sāda khalei peripherals kathābing hili tarākha mankhuipailāk kajina. Ishinao kazāwui da or i kazāwui da imangli confine sāra kaji kazāt maningthukida, armei ina share kasā atam chitharan chili nalila manpai, alila manpai. He chithāhaokida hi society hiwui vangva threat kachungkha leihaokida, awui root cause, awui injecting drug pa hiwui eina ali, ithumna arui initiate sāda khalei ari, hipa hinava orally mikashai arina. Okay. Chipa chieina substitute sāmithuikahai. Ana chithāda substitute sāmikahai atam chitharan chili, awui, ana kazāt phungsālala mi khangateili mamankapailuima. Okay. Kalāngmeida, HIV mang machilala ithumwui Hep C ranu, Hep B ranu, kazāt zakkashi khangatei ayur kachungkha khaleibing hilaga, imang confine sāthuihao kajila, chipa chi chang, chithāhaokida OST hi initiate kasā atam chitharan hili, mipa chiwui vanglaga, kathāda ni do, a hi long term effective sā kajina. Ithum heroin kathāda hina maximum 4 hours kathāda, awui kick hi leiakha, awui hangover kathāda hi leiakha, ithumwui buprenorphine pa hiva, awui dose hi chālāk eina ali initiate sāmiakha 24 hours hi mathālāk eina ali cover sāmi kajina. Chithāhaokida ali service hi khami atam chitharan chili, ana kapkhangai, or thāda awui urge khalei, awui craving khalei, drugs wui vangda khalei hi nothā mamanthuihaowa. Okay. Ala nothā mamankahaiwui mang machilala, khalattalaga, thāda responsible, sense of responsibility chi leikahai atam chitharan chiliva, shimkhurwui vangla, avā avāwui vangla, preiva ngarā naongarābingwui vangla kha phaningmilaga, ot sākahai kachungkha laga leipapamei. Aruirui laga Ukhrulli laga ex-users leida khalei, or aruirui currently use sāda khaleibing laga, achichāwui business set up sālaga leida khalei, or taxi thaolaga leida khalei, thāda achichā thāda business wui field li kachungkha leida khaleina. Hi shai maman, shi shichin mamanlaga chi chang. Chithāhaokida, athumli, thāda, kathāda ni to, ithum society hina, thāda discriminate laga marna da sākahai akha laga ngavaida, i hi shi kajina mina kaji hi laga mahāngshok khalei ni. Hi tarākha leida khaleina arui laga. Chithāhaokida athum ngathumda khalei pa hili, ithumna stigmatize la masāsei, discriminate la masāsei, laga athumli kapta leila, mathālāk eina counseling khuimiki kaji khuimihailaga, or ishiwui nathumda counseling khuimirar sālala, ishiwui center hili laga khuirālaga, okay, ishiwui chili counselor la leida leiya, doctors bingla leida leiya, saikora leida khalei hili laga initiate sāmipai. Okay, mai nana arui hāngda ishiwui services facilities mida lei hi, ithumna chā matheisāmana thāda leiya kajiva theiya, kha nana details samphang eina hāngmida lei hi, kannalāka. Chiakha, nanala mention sāi ithum stigmatize kasā hi mara. Chiakha, laga akhanava selfish kasā, chili lei thāda iwui shimkhurli mazangthuda, iwui khongnaili leisāla, ei, khi sārok lei. Thāda ningtāhok eina hāng chithāla thik leipam kha hi, iva arui hiwui through einala hāngngai lei aruili, thāda khongnainao, ngasotnao, kala ramnao kathei leiakhava, hithāda drug abuse leida leiakhava ithum kankhuisa ya, chieina hithāda facilities leida khalei hi avail sāngasakngailaga ithumnala thanvāmilaga, kathei chi thāda guide sāmisa chila hāngngai lei, mathālāk eina leida leina ishiwui chili counselor la zangda leida hānghaida chi darkar sālāka ya. Katongali hi avail thāda ithumna katheibing leiakha avail sāsa, nashiwui hi District Hospital Ukhrulli leida khaleina ya. Chieina chili contact sālagala, ithum thāda information theingai leiakhala chili vālaga information la khuisa chi hāngngai lei. Athangwui stigmatize sākahai jiakhava mai ithum hi khamang zā, arui shongfali samphangngainala, ai, masamphangngaimanei. Da sāda avoid sāakha obviously ava tāngaitaora, ava kong, awui chili chakshingai chakshihaora. For example, ithum, the incident ina kathei church vākakā, ithum katheinao akha arui shaiya. Da chili church vākakā chili, ana khi hānglei jiakha kakā tharan, khipānala marāngahānmimana chi. Chi khipāla marāngahānmi. Theiakha, a hi next level iva khi makāluimara. Da chitheiakha ava henmeida chakshingai chakshihaora. Chieina ithum hi, thāda any society, any thāda social gathering li runo, yarui samphangli, khipā hiva darkar sāya, ithum chithā leiakha approach sālaga mathāmeida sāakha obviously, khamashung shongfa chili, chieina nashiwui hithāda facilities khalei hi phānāya avail sāngasakngaida lei hiva hiva ya. Laga arui nana kahāng thāda aruiwui hiva Ukhrul town lina ya, District Hospital leida khaleina. Da kha khangateiliva hiwui services hi, kachimeili leikhala ya? Service hi aruirui ishiwui azing hili satellite da ngavai. Satellite cells da apam khanili lei. Hina Sanakeitheli akha lei. Okay. Sanakeitheli hi CARE pashina, NGOs na ya, shina, CARE pashina monitor sāmida khaleina. Eina akhana Kasom Khullenli da akha da lei. China, PASTO pashiwui azingli, NGOs pashiwui azing hili, ani khanina singlaga initiate sāmida khaleina. Da as a whole district li yangakha, Kamjong district pa mazangla, as a whole Ukhrul district li yangakhava around 7,000 approximately users leida khaleina, aruirui hi chang. Okay. Laga, facility service leida khaleiva, ngaraichaiserla chibing, okay, chi. Da, Sanakeitheli eina Kasom Khullen, Kasom Khullen li, khangateiliva, khangateiliva. Aruirui phaningda khaleiva, phaningda khalei, leira, plan workout sākhavaiva, sāda khalei leiya. Ithumwui nganailāk kahaida jiakhava, Lambuili laga machukda, okay, leiya. Thāda chākhamei, convenient, thāda mi katongana access sākapai, apam kaji hi laga yanglaga, ishongda jiakhala, Awang Kasom kathāli laga yangda khaleina. Thāda workout sāmamanda leiya, facilities hi upgrade sākhavai kajipa hiva chang. Ai chiva khamathā paona jiakha mai hili, Ukhrul town hili ram tākahaibingva marākharar, nganaimeida athum facilities hi leisāshiva, henmeida avail sāla, sāpai, tānaida, kaimi makatheila leisāra awareness. And I'm sure nashila thāda awareness program thāva zatda leira chi, shitsangailaga katheila theikhuihaira, da hinala, benefit va leira. Arui, thāda hiva rumors ka, matheithura ina iwui rumors sākha thāda kashā chi clear sāngai china. Thāda aruihonna, recently thāda kashā lockdown atamli, thāda ithumwui katheinao. Arui mai lockdown sāhaida masamphangthura da hāngakha, yo, ashi district hospital liva arui athum kashainaobing chili vākhui vākhui chi, yao, thāda chili mi chi. Chieina ina hiwui, Hi khi nashin ara nashin therapy mida leihaomo chieina nashiva, I'm sure those chi yanglaga mida leira kha ara ithumla kashāva thāda masamphangla athumva chili samphanghaida athum mavātmada chi shaipammi chi, thāda shā chi. Ana hiwui misconception. Okay, leida hipa hi laga ina clarify sāmikei. Ithumli arui register sākahaiwui eina yangakhava, mi hi kateonao mang manei, users bing hili yangakhava. Kha lockdown sāthuihaokida ayarwui eina khaung, ayarli shichin kasā, ayarli substance abuse sākasābing hi khaung atam chitharan chili athum hi hiwui, kathāda ni to, sakmai matheingarok akha, thāda athumna ningchāngda khalei, or darkar sāda khalei otbing hi laga mamithukida athum hi thāda khi sāhaoni khala makathei atam chitharan chili ishiwui hospital li chānkharā milaga lei. Client hili, athum kharā hili ithumna athumli lockdown la sāthuihaokida initiate kasā hi, doctors wui concern eina, athumwui khamayā eina athumli initiate sāya. Thāda awui normal initiate kasāwui awui process horzakta hili athumli makhuimanei, kha sālala awui dose a kayākha eina shichinsā, or a khi apamli pamsā, laga khi shichinsā, chikathā details bing hi khuihailaga, ali sublingual, ithum OST hiva orally sublingual, amli azing hili haimilaga mishaimi mangda khaleina athumli. Khiwuivang khala da jiakha hipa hiva athumli laga discriminate, ithu ishina laga discriminate haophok haiakhava, nava ishiwui, ya, ishi center wui maningmana, nava ashiwuina da, chi akha chida haophok haiakhava, hi khipāna khipāli hāngra, chithāhaokida athumli anywhere, kachi kachiwui eina runo, ishi katong, ishinava katongkhali welcome sāya athumlila chang. Okay. Ma hi, kaimila misuse sāhaila zangpai, kha nashina hila dose, the weekly, ara lockdown hina weekly mikahai chi, the nathum chiva maintain sāda leira. For example, sāda mi akhali ali aja haptawui eina da mi, laga hapta hi mapairang rākhuikahai chithāla zangleila. Kachangkhat eina OST hipa hiva DOT nei. Okay. Direct observation therapy da chang, sorry, treatment da. DOT eina aliva initiate sāphalung kajina. Okay. Laga ali initiate kasā hi amli ina thang hāngkahai thāda, amliwui azingli sublingual ali haimilaga 10 to 15 minutes ali observation vānghailaga, ali chithāda initiate sākhamina. Initiate hi ana akha chida awui dose hi phālāk eina shaikahai atam chitharan chiliva, ali khangatei phāngaiwui carving hi maleirimana. Ali chang, khamataiya akha pai, point akha pa hina. Chithāhaokida, family li atam spend sākahai chilala chungmeida spend sāpai. Ot sākahai chilala chungmeida ngalam phaipai kaji. Arui ishiwui client leida khaleibing hi, mirin ringkaphā mazanglākmana. Athumna chotda khalei, struggle sāda khalei, chungkhamei hi, khiwuivang khala da jiakha thangthangwui mirin, thāda thangthangwui phei kazā, ngalang pheilaga okthuida khalei, chikathāda mimangna chungkhameina. Da athum hili, ithumna thangkachida initiate kasā hili, marakhaliva, ram katāli la kapam mi leihaokida, initiate kasā atam chitharan chili, athumna kachot kachungkha leiya. Gari bhara, ithum apam kaji hi, taxi fare da chilala, chuihaokida, athum hi chi afford masākhararla leiya. Da athumli, athumwui condition athishurda yanglaga, ithumna laga, ithumwui senior thāda doctors bingwui approval eina, athumli laga, thāda ithumwui sāmi kashap chi chipa chiva ithumna laga sāmida khaleina. Okay. Okay, phālāk haira mai thāda, rumors, misconception khalei chi clear sāmihaira ya. Ara hi preventive measure va khi kateo theingai lei, khi kathāda control, ara hi rate hi hithāda vāshungmeiakhava, ishiwui hi shimān kuphaora hi bing hi ya, chieina hiwui hi ara kathāda control sāra or khi preventive measure, chieina nashiwui vang eina khi opinion share sāngasakngai lei. Matailāk eina rimeithuida appeal kasā eina ngasoda CSOs bingli hāngngaiya. Athumna laga hili hi ithumwui sākharan akhana da khuimilaga ithumwui community bing hili yangkhai khai masāla, kha athumli support kasā sālaga, kateokha kha yangsangmini chiva, ningshinara kaji hi hāngngaiya, preventive measure akhali. Khiwuivang khala da jiakha ithum hi easily available kasā apamli kapam sāthuihaokida, i masārimara da pamkahai atam chitharan chili laga, ngasotnao kacham samkaphang atam chitharan chili, vātāzang kaji hili saknākahai maleimanei. Chiwui vang eina, thāda CSOs bingna laga, apong hi kachikathā apong eina sāsāni khala matheithura, thāda ithum support sāsei kajinei, athumli chang. Kha chi hāngngaiye. Chieina kakhaneli, ithum avā avāliva chungkhamei atam hi normal days liva school hili kapamnei. Ngasotnaobingwui lungli, ojāwui lungli kapamnei. Thāda ina observe sāakhava, ayar vākpava, katātā vākpava, school li laga counselor, thāda naoshinao akhawui mood swing sāda khalei khiwui vang eina kaji hi, counselor leisera, kha ithumwui apam hiliva chikathā hi maleithukida, ana khi struggle sālikhala, family issue sāsālapai, ngasotnaowui vang sāsālapai, thāda kateokha maramnao chipa chieina laga issue khalei atam chitharan chili, khararchan sākhavai kaji hi school li laga khalei hi darkar sālākda theiya. Chieina, hipa chang hiva school bingna laga, thāda kateokha, khikhala sālaga counselor wing kaji hi haimini chiva kaji hi laga appeal akha sāngai leiya. Chieina kakathumali nava ithumwui law enforcers bingli laga akha hāngngaiya. Chiakha, naoshinaobing chungkhamei hi, athang haophokli hāngkahai thāda lockdown na atam kachungkha leihaokida abuse kasā atam chitharan kaji hili, hi khiwui vang khala da jiakha school wui eina athum hi ngasorlaga unga, kashok atam chitharan chili. Kha kaikhanava shimli maungkala khararli or apam thāda shongfa khaoreili thāda pam mamanlagala thāda abuse sāthuikahai kaji hi leiya. Chiwui vang eina hipa chang hiva athumna laga kateokha school kashok thāda timing nao chili thāda kateokha check sāmini chiva, thāda chilaga, ningshilākra kaji hi laga appeal akha sāngaiya. Eina, kakathumali nava, ithum ava avā sāda khaleibing hina naongarā, iwui naongarā hi kachili zatlikhala kaji hi track sāmiserni chiva, hi khamathā apong akhana da iva shānkhuiya. Chiakha ava avā chungkhamei aruiwui thot thāda, reikasang atam hili kapam sāthuihaokida, achichāwui ngalam kazār kachungkha leiya, kha shimli wukhunga ung chieina, ya, kachiva kaji chilaga mangthingla, achichāwui sāki kaji, vāki kaji chi thāda pamthuihaokida, nao hina hili zatda lei kaji chi makatheila kachungkha leiya. Aja nangchamlaga chikathāthā otshot incident akha shok kajina. Yo, iwui nao chi chithā sāla kaji hi matheila, aware masālākla pamkasā lei kajina. Kha naopa hina, iva hithādava masāpai phalungra, iva hithāda mokthuipai phalungra da jihaokida, ava eina avāli khararchan ungkasā atam chitharan chili, ava eina avā hi kashuihaowa, shock sāhaowa. Khiwui vang khala da jiakha mangasopamthu, naopa hina awui room hili pamhaokida, mathingda pamda khalei kha, or khi sāda khaleikhala kaji hi makathei eina, thāda ngahānkahai kaji eina tangda laga makhalei hi leihaowa. Chieina thāda, ithum ava avā sāda khaleibing hi aware kateokha sāmeida, thāda khamathingmeida pamsei kaji hāngngaiya. Langmeida, ithum office wui shong eina laga awareness program kaji hi kachungkha initiate sāda lei, NGOs wui through eina laga. Thāda awareness akha da chilala awareness kasā atam chitharan chili, rāda khalei mi population hi machunglāk kajila, awareness kasā atam chitharan chili chang. Thāda tang akhali organize sākhami hili chungmeithuida mi tharākha mang ma kajila. Chithāhaokida awareness program hi success masākharar kaji hi kachungkha leihaowa. Chiwui vang eina awareness program leida lei kaji hi, nawui vang kannara kaji hi, thāda iwui vang kannara kaji hi, akhamang sālala kannakapai lei kajiwui ningrin eina awareness camp organize kasā atam chitharan chili vāmiserni chiva, ningshinara kaji chilaga hāngsangngaida leiya. Maya, thāda ithum overnight mang cheipaimana kha arui hāngkahai thāda nana points bing hāngda lei, yang kathāda control sāra chi ithum CSO wui einala initiative akha khuilaga, hikathāda control, specially control kha ithum, athumwui easily available sāda khalei ithum border side amanda paimei samphangngaida nana kahāng thāla nashi client li kachungana, pheisā, well to do family eina kachunga maningmana jida lei, thākha chiwui kakhalatva pipeline samphang chieina ne. Thākha hi kathāda thingra kaji hili teokha yangsanglaga, thākha hi available masāthura jiakha obviously hiva, suitāhaora kaji shitsang chila akha yang chieina ithum ngasanlaga thāda ithum khi apong eina, contribute sāran chi ithum thāda ngasanrumngaiya. Laga akhala mai shimkhurna kathāda naongarāli track kasā hili darkar sālāka, nana example mathālāk mihaira. Shimkhurli shokleilaga mathei kasā. Thāda hi counselling wuila darkar sā, shimkhur avāvana atam khami hila darkar sā, atam chida, ngasopam khararchan sāakha, awui ning divert sāra, kha amang eina haithuiakhava sākhavai maleimada yang, chieina arui lockdown hi effect akhanava chi ot maleithura, school makāthura, sākhavai maleithura, thāda hila akhana. School lila mayar hana lockdown na kha naoda school sāsāliva extracurriculum hi kachungmeida lei, separate activities pa hi chungmeiakhava chili divert sā, sports wui ranu, music wui ranu, hithāda chungmeida. Mai, nana hāngkahai chi thāda valid sālāka, hi mathālāk eina machuklaga implement sāakhava, thāda suitāphungra kaji hiva, shitsangai. Chieina, athangna mention sāpapa mai yaruili, ithumna aruiva mai, drug abuse leida khaleibing chili vāra, kathāda ithumna suitākhavai, mathāda phākhavai chi nashiwui facilities leida khalei avail sāngasakngaiya. Kala naoshinao shokrāda khalei katharbing ya, athumli hina influence masākhavai jiakhava aruiwui family shimkhur ya, hina kathāda control sāsi kaji chi. Hipa hi chieina avoid sā chieina ishi collective sālāk eina hiva ithumwui vangna ishi shimkhurli maleimana da, thāda ignore masāngasakngaimana. Ningshi nana thikva cover sāmikahaina hi hi. Phāya, da yaruibingna nada khalei hila da thik kannakhui samphangra kaji thāda shitsanga ya. Hiwui eina, da yaruili, society li, nashiwui vak eina nana chiwuili otram sāhao, hiwui treatment li zanghao, chieina hiwui kachungkha shok zang nathumna theida lei. Chieina society li hiwuili base sālaga message mikhangai leiakha, sāngai lei. Okay. Ina hithāda appeal sāngaiya, chiwui vang khala da jiakhava OST government na facilities mida khalei hi phālāk kahai initiate akhana. Khiwui vang khala da jiakhava, athang ina hāngkahai ari kaji hi, buprenorphine kajipa hiva, ali, a hi chungda shailala, ali side effect khikhala maleimana. Khiwui vang khala da jiakha, a hi chungda shaizanglala, ali OD tāhai kaji hi, overdose kaji hi mangavāmana. Ari hipa hili. Chithāhaokida safe sālāk kahai drug sāthuihaokida, hipa hili kapda khaleipa hina, chili onkahai atam chitharan chili, awuili thāda chances, thāda overdose wui chances hi tarākha suitāhaowa. Chiwui vang eina naongarābingli laga, hipa hili, facilities pa hili avail sāngasakngaiya. Chieina kakhane sāda, shimli kalikha da ngathumda naopa hina, ari hi shikachin abuse kasā atam chitharan chili OD tāhai kaji hi kachungkha leiya. Da OD tāhai kaji hi shimli manghāla direct ithumwui center, ya, district hospital li rāmilu. Khiwui vang khala da jiakha ithum chili magic drug da ngavaiya. Athumli khikhala recover sākhavai chang. Chi hi kathākhui lungli nashina nao chili phungvārala, facilities chili phungvārala, nao hi kankhui kapai chances hi kachungkha lei kajina. Chiwui vang eina, shimli OD tāhaowa da jihaokida shimli manghāpamla direct hospital li phungvā kajipa hina phāmeithui kaji option akhana da iva shānkhuiya. Chieina thāda yaruili laga chi hāngkhangaina, OD tāhai shongfali tātungngaida leisālala, ya khi sāmini khala da makathei atam chitharan chili laga, thāda direct hospital li phungshangmilu kajipa hi chang, hi hāngkhangai akha lei. Chieina, kakathum sāda, aruirui hi ithumwui issue facilities hili ot sāda khalei hili, tarākhala ngachon, khangachonna ngachon papamei, kha ithum mapung phālāk eina masākharar apong tarākhala lei papamei. Chithāhaokida thāda ina need of an hour jilala, thāda chi kathāda hāngna khala da jiakha, Ukhrulli aruirui hi rehab facilities hi maleimana. Rehab facilities maleimana, chieina detox wui center maleilākla leida leiya. Hipa hina ithumli drawback sālaga ot sāshi shunainala kachungkha leida leiya. Chieina hipa hi laga kathākhui lungli upgrade sāhaoni jiva, ithum ot kasā hi or youth bingli laga kankhui kapai ithumwui, athumwui community wui eina ithumwui community hili, mainstream pa hili hongki kaji hili sakna kahai maleilākmana. Rai naoshinaobing kachungkha raingai, raingaiya da ningli phaninglakala, maraikharar kachungkhala lei papamda khaleina. Kha hiwui facilities hi makhaleiwui vang eina, athumli laga ithumna ngachonmingailala apong makhalei atam hi kachungkhala yaowa. Thāhaokida, Ukhrulli maleithukida makhaleishibingwui vangva Imphalli rehab li tāhailu kajipa hiva sakna kahai kachungkhala yaowa. Chieina ithumna Ukhrulli laga chikathāda rehab wui center kathāda or detox wui center kathāda hi shomirarni jiva kaji hi laga, thāda ithumwui shong eina laga chi hāngkhangai akha lei. Khanao sāda yaruili appeal akha sākhangai panava, ithum community bing hili, drug users community bing hili discriminate masāmihaialu. Athumli ningkhama zemikahai kachungkha leiya. Ana a hi, ashinaova, chi shikachin da jihaokida, ot shimānkahai atam chitharan chili, ali phenphalung kaji. Ana masālala, ana sāphalungngai da, phenkahai kaji hi kachungkha leiya. Chithāhaokida, issue center hili rāda khalei ningkhama phunglaga kachungkha zatda leiya. Chieina athum chang hipa hiliva, discrimination la masāmilu, stigmatize la masāmilu. Kha athumli katommilu, leikashi eina katommilu. As nana sāda khalei hi phālāka da athumli katommilu, morally support sāmilu, support kasā atam chitharan chili, athumna laga tangkam tangkava leikashi, ilila leishilumo kaji hi, athumna feel kasā atam chitharan chili, ari kaji hi, share sārailaga, ithumwui mainstream pa hili laga, hanung kapai chances hi kachungkha leiya. Chiwui vang eina, athumli discriminate masāmihailu, stigmatize masāmihailu kaji hi appeal laga kasā eina soda hi pongaidalei. Mashunglāka. Nana arui message mikahai hi ya, nashina thāda lungsanglāk eina, thāda kathāda concern leilāk eina hāngkahai chi, thāda resource center ithumwui rehab center leimei, chungmeida sāhaiakha availability sāhaimei, arui hili rehab li haingai chili Imphal tāra, chi expense ngateiluira laga thāda mention sāhaira, kachungana leihaida kashai makhaning thik zangleida chiwui vang athum expense wui other chieina hili leishiva, chieina concerned team bing kala ithum individual bingnala thāda hiwui vangli contribute sāngai leiakha hithāda kasho hila thāda iva encourage sāngaidalei, ningshi. Laga arui nana lastly mention sākahai thāda, let's not discriminate kajiva hi ya, hithāhaiakha henmeida athum zakshi sādalei, discriminate sāhaiakha athum pāngai pāthuihaora ya, athang ini khararchan sālila chiva mention sādalei. Ringphālāka Jeremy, iwui vangva thāda hi kannalāk kahai khararchan sākhuiung sādaleiya. Thāda yaruibinglila latluida hāngngaiya, nganākhui kahai, ithum thāda nganākhui kahai maningla shimkhurli hithāda drug abuse maleisālala khongnaili leisāakha ramnaoli ngasotnao leiakha hi nganākhui kahai hi ithum khayā pong eina ithumna ngachonpaira kajili Jeremy na share sākahai ithum implement sāsa, selfish masāsa, kha ithum akha eina akha support sāngaroklaga kaphā chili khuirākhavai kaji hi sāhaiakhava, mai down the line ithum youth khamathā shokra kaji hila shitsanga. Chieina facilities leidalei, avail sāsa kala stigmatize masāsa kaji hila leida hāngngaidalei, ningshinaiya. Ara ishi kakupvakva ishi rapid fire question leidalei. Hiva thāda nali theimeingaida ya, na khipāna kaji hi theimeingaiда question tharā set sāhaidalei, chieina rapid fire hi haophokhaosa ini. Thāda rimeikaptava, thāda nawui otpongwui relate eina hānghaoka. Nana, nawui deal, client deal sākahai hili, thāda difficult sāmeikap kaji, thāda miva chāchā rātāda leida, thāda athum kaimi sense mazangla leira, kaimiva thāda different situation eina rātā hiwui alungli nawui vang difficult sāmeikap kaji akha incident akha. Ishi hi atam akha marak akha hili ari shortage leihaowa. Shortage leikahai atam chitharan chili athum client bing hina athumwui dose hi masamphangakha da. Chili rākhanganār, rākhanganār, chiwui vang difficult sālāka. Okay. Athumli ithumna ngachonmingailala ngachonmikhavai apong makhalei. Chitharan chili thāda, iwui vangva thāda china difficult sāmeithuida phaninga. Okay. Nawui favorite Tangkhul laa? Tangkhul laa hi marak marak mangli nganaiya. Okay. Ya, thākha Tangkhul movie. Tangkhul movie hi achon angchang khayang. Charuwui Rai. Okay. China ngatālei. Okay. Chieina, nawui thāda time pass yaruili hobby, nawui atam kahāngli na khi sā? Na khi, iwui atam kahāngli, thāda kharok zakshilāka, khi laa sāngailāka. Chiva laa sāngasakngailāka, okay. Laika, na shimpan kahaina, nashi pāvawuili quality khamathā thik leida na kakhuina ya. Kachiwui alungli nana ningchāngmeikap kachi quality akha. A hi iwui kahāng nalāka. Okay. Iwui kahāng nalāka. Nawui hi kahāng khanganāwui na quality chi hi teokha. I mayāngailāk maji. Okay. Chieina nawui ningchāngmeikap chi kashakazā. Haokhamui. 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 Favorite. Okay. Thākha hila kashakazā, hānawui ka, nali kashakazā akha reilu, thāda reiphungra kaji, kha nana mareirar kaji akha. Hoksā. Mareirar phungra. Mareirar phungra ja. Kakazā leila mareirar phungra. Mareirar phungra ja. Ai chi ishi na mashoklāk. Okay. Chieina thākha, Ukhrulli na hili pamkaomo, chieina hiwui ina khani question akhali ngahānngaile, mathāmeikap kaji Ukhrul town vang nana thāda mathāmeikap kaji akha hāngsāngaile, akhana maningchāngmeikap kajila akha hāngsāngaile. Light mit kazār. Wanda ara mathāshunhaira light khaung hila kachang, light mit kazār hi i maningchānglākmana. Ot akha akhada chilala, thāda sākazā tarākha leiya, thāda. Thākha thāda mathāmeikap kajiva na mathei chila, arui chiva thāda ningchāngmeikap kaji Ukhrul eina. Thāda nana arui Okay, sāra hai iwui favorite kaji kasā. Aha. Ukhrulwui climate hi ningchānglāka ili, i ringphālāka. Kazing rolala, thāda ringphāya. ringphāmalala ringphāi, thāda iva hi ningchāngluithui. Okay. Ai, iva eina ngaraili ilila Ukhrul jiakha mathāmeikap jiakha weather jihaora. Okay, Jeremy ringphālāk haira question, thāda interesting sāi, na ngahānkāda khalei chi. Kupsanghaira ishi rapid fire. Latluida Meiphung Production vang eina ningshimilui lei kha hi wind up masāchaoranglaga Meiphung Productions li nawui feedback, suggestion mingai lei kha misāngai lei. Feedback kaji hi, thāda, hithāda hāngngaiya. Meiphung Production pāshili mangā vāmilu kaji chi hāngngai leiya. Thāda, kathāda hāngni do. Thāda turns kachungkhali, thāda darkar kasā atam chitharan chili laga, ithumli laga, ithumna sāmi kapai leisākha, ithumna laga willingly, thāda ngachonmira kaji hi laga hāngngai leiya, laga, sāda khalei platform hi ithum Tangkhulnao, as a Manipur li laga hānglu da jiakha va platform hi kathāda kaji hi maleimana. Chithāhaokida thāda nashiwui platform hi through hi eina reikasangla kachungkha leilei, misunderstanding leida khaleibing laga kachungkha clarify sāmida lei. Thāda chithāhaokida thāda iva songailāk kahai big thumbs up kaji chang. Ningshinaira Jeremy, thāda ishiwui vang sāda mi, nathumna katom mida lei, kala you are there for us kaji chi, chi pa china khamataina ya, ningshi changkhat haira ko, latluida nawui ot sāvāda khalei, nashi shimkhur, thāda khamataiya sokhami ching sāranu, ot kasā chila mangā khavā sāranu, nathumna phaningda khalei chila ungshungna sāranu da hāngningaida lei, ningshira. Yaruili, latluida ningshira, nathum nganākhui kahai hi, mashoi implement sāra kaji shitsanga ya, athangna mention sāhaira, ithumna nganākhui kahai hi, ithumwui shimkhurli marāshokmada, ishi shimkhurli maleimana da ithum avoid masāsa, ignore masāsa kha, khongnai kala ramnaoli rāshokda lei kha ithumna guide sāmisa, hila ithum contribution akhana, society reisangkhavaina, hi ithum Vareili otram khangasā akhana da shānkhuiya. Chieina ishi Tangkhulwuili hiyākha drug abuse hiyākha leida khalei hi ningsāzalāka. Chieina ithumna hi kathāda suitākhavai kala hi kathāda shimānkhavai kaji athang Jeremy na mathālāk eina khararchan sāhaira. Chieina ithumna nganākhui kahai chi implement sālāksa kaji latluida hāngngaida lei. Eina ishi YouTube subscribe masāleida khaleibing chi sāmiluilu da hāngngaida lei. Thuikahai episode miss out sākahai leikha chila yangmilu da hāngngaida lei. Ithum latluida next Saturday samphangluisa. Till then, stay safe and stay blessed.